ХӀара хаттар хьашт долуш хаттар ду вайн. Кхунах нийса ца кхеташ дуккха а нах хуьлу вай. Адаман мегар дуй ламаз оьцуш юккъахь къамел дан? ГӀоле дерг а, тоьллачу дерг а къамел ца дар ду ламаз оьцуш юккъахь. ДоӀа дан мегар ду вайн, пайхамар ма-дарра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцна девлча: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين». И доӀа деш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара доӀа ялсаманин неӀарш схьайоьллуш доӀа ду. ГӀоле дерг, тоьллаш дерг къамел ца дар ду ламаз оьцуш, хӀунда аьлча ламаз эцар Ӏибадат долу дела, оцу Ӏибадат дуьхьа кхечунца машгӀул ца хилар дуьхьа. Пайхамарера хьадеана цхьаллиг цхьа доӀанаш дац шуна вайна, хӀора меже юьллучу хенахь ламаз оьцуш цо доьшуш хилира аьлла. Цхьаболчу наха и лелош делахь а, юьхь юьллучу хенахь олу цара: «ХӀай везан Дела, сан юьхь кӀайехьа, нехан яхьмаш Ӏаьржачу хенахь». Легаш дуьллучу хенахь олу цара: «ХӀай везан Дела, сан легашна диканиг хазийтахьа», олий. Пхьаьрсаш дуьллуш олу цара, аьтту пхьаьрс буьллуш: «ХӀай везан Дела, къематдийнахь сан тептар аьтту агӀор далийтахьа». Аьрру агӀор пхьаьрс буьллуш олу цара: «ХӀай везан Дела, сан тептар къематдийнахь аьрру агӀор ма далийтахьа», олий. ХӀара доӀанаш вайна юкъахь даьржина делахь, уьш цхьа а бух болуш дац шуна, я пайхамара цхьаммо лелийна а дац шуна уьш. Суннатехь дерг ламаз эцна дӀаволуш бисмиллахӀ алар ду шуна, ламаз эцна ваьлча доӀа дар ду шуна. Вайн дайша билгал хилла дара: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين», олуш.